Matv^taai Sou da'hmz zaang 33 yiemc. Laengz ngaengc waac nyei jauv. Loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, meih mbuo yaac haiz mi'aqv. Waac gorngv, Maiv dungx bungx ndortv meih laengz nyei waac. Meih yiem Ziouv nyei nza'hmien laengz haaix nyungc waac, oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Maiv dungx ziangv tin-dorngh laengz waac, weic zuqc tin-dorngh se Tin-Hungh nyei weic. Yaac maiv dungx ziangv ndau, weic zuqc ndau se ninh lorngx zaux nyei dorngx. Yaac maiv dungx ziangv Ye^lu^saa^lem Zingh laengz waac, weic zuqc naaiv norm zingh se domh hungh diex nyei zingh. Liemh maiv dungx ziangv meih nyei m'nqorngv laengz waac, weic zuqc meih maiv haih zoux yietc diuh meih nyei mba'biei baeqc fai jieqv. Meih kungx oix zuqc gorngv zaqc, zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih.